Oh, no, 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 jangan gangguin bocah. Enak bae lo, tua-tua juga pengen naik ginian. Mainan bocah ini mah. No, lu mah main ombak no. Udah muka uber lo. Botak lo. Ay, baru pengen loncatan. Main lah, kali biar bisa giling dulu. Bro, duit bang. Ah, berapa duit? Ngapain lo? Rek, ya. Buset kelihatan awak kan lo. Oke, gua mau naik beginian. Enak banget sih. Udah tadi gua udah kemarin, sekarang lu lebih gede lagi. Orang, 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 double deh, double bayarannya ya. Enggak, enggak, enggak. Buat bocah sama. Ayo, ayo. Ayo, lo, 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 masih botak enggak ada lo. Lo. Banyak penghasilan kayak gini. Tapi resep lihat bocah. Ah, gua naik ah. Enak kayak ini. Abangnya pengen ikut. Eh, gue mana lo? Orang kok main lompat-lompatan ya? Kan gua main naik, orang boleh sama abangnya. Jaga aja orang gila, orang boleh. Gua baru tahu orang gila. Udah lama. Eh, kalau dia naik tuh, loncat-loncatan sama dia loh. Iya, dia keblak. Berinya yuk. Yuk, kita balik. Wah, kagak beres tuh orang. Eh, Somin, licik lu. Tadi gua kagak boleh. Sekarang lu ini naik. Gimana sih lu? Balikin nih. Ngapain lo? Hah? Balik lagi. Lo punya punya gua. Dia ukuran badan atuh, badan lu kayak kebo. Gua mau kecil. Tantangin gua lo. Gua cakar nih. Pengajar lo. Set, Mas, galakan dia. Lu cakar. Cabut. Ambil, ambil. Ambil. Yo.